posa kuonekapo tawi zose kumasamala nawi siti kuti wandani mawaza kalepo tawi zose kumasamala nawi posa chitila puma kumasamala ntawi tawi zose kumasamala nawi kunyoza otogola sikukupata mwai tawi zose kumasamala nawi dalito wa mulenga kakutulila mwai tawi zose kumasamala nawi kuzilimbikila hukupempelela badalito tawi zose kumasamala nawi Check your time. tawi zose kumasamala nawi Hapa nilipatana panalibepo tawi zose kumasamala nawi hamena nalipano sindu mugonapo tawi zose kumasamala nawi talimbikila mwina niwo zakalepo tawi zose kumasamala nawi Hey! Awo! Hede, mukonrai ndika kutagona nimbeje chemakao musachoke. Welcome. Hey, I do. Mungkin pas sana mbak. You be fun. Izin dia. Siaga. Udah mana phone siya. FB. WhatsApp. WhatsApp will be fun. Okay. Okay. Mau buat business kayaknya. Ndio waida. Bagi. Bagi ada. Jadi nggak suka mau business kan? Siwa matama, siwa nyada, alibe mwando Mama hakuo papoti adampusiza vena China muluma chakuda ye Amuchulukira ni manta Lero chakuda chitonse abumango sawa ye Sigudi haliday chikomi Aya makonda Sigudi sosamuna kukongera Ailitu ya mafuna Kwa machinda muluma chakuda Olo abone kala mataba Hana mukumudisa ena Safu mbila songwina yes Sangana mesizi mampete Aizi maulaula Akaona yenda kukondana Nitulia masilila Kwa machinda muluma chakuda Olo abone kala mataba Yada mnamiza ena Wachamari wako ni tatu Nine ama nidabwita Kanisa jikoni
anakumubitibwapo anali naye wokondedwa yemwe iwowa ankamufela akamchitira chili chonse kuti mtima wake kuzisangalala ankalola kudana ndi aliyese umamukonda yekhayo abale ndi makolo sawamvera akangombera yekhayo komana sizwa tsikulina akule nyuzi aoneko ngani anaona kope ya ukondeda wakeyo akulengeza za ukwatindi wina mtima wake unaswego ivo sana kulupilile nichani chomwa ukajiso wa maine kundipanga chikombwe chotele akakumbuka nyengo zonse wadutali moti ndiwo kondedayo akakumbuka tisabalonjezano aupatiwe yela wasankilanji kuzuza mtimanga iwe kundisandutsa chitonzo. Rainbow Television, the moment of truth has come. Rainbow Television was, is, and will always be with you, regardless of what you are passing through. We will help you connect live to your friends and families. Preach or teach to the members of your church or mosque. Live classroom sessions and all this at an affordable price. Now,
mama zosezo ndikumva koma mkazi msandifunile odi mkazi yemwe ndikufunayo akale na mfugo mbewa yochenjera umaipensa ukapirira koma sunga ipense mokwega na mfugo simapezeka pamsika imapezeka kuna wakuya koma ni mbewa yokoma kwambiri na mfugo ayizinna gwe mumpavaya tubiranganira bwinobwino koma mkazi yemwe ndikufunayo na mfugo amama zinna gwe mumpavaya tubiranganira mphamvu koma mkazi yemwe ndikufunayo na mfugo banja simpira zori ukasewera sewera zita banja sijuga yoti yalindi ndalamayo apete koma banja ndi mphatso malire wake ndifa ndikuti banja ndi mphatso mapeto wake ndifa pofuna kupeza mkazi usafere maonekedwe pofuna kupeza mwamuna usafere chumai koma ufere mtima wa chikondi ngati na mfuko koma ufere mtima odeka ngati na mfuko akapezeka wina wake ofuna kupezera mkazi akapezeka wina wake ofuna kupezera mwamuna usalole umuyankhe bwino kuti banja safunirana usalole umuyankhe mofeka bwino kuti banja safunirana amama zosezo ndikumva koma mkazi msandifunile oti mkazi yemwe ndikufunayo akale na mfugo mbewa yochenjera umaipensa ukapirira koma sunga ipense mokwega na mfugo simapezeka pamsika imapezeka kuna wakuya koma ni mbewa yokoma kwambiri na mfugo ayizinna gwe mumpavaya tubiranganira bwinobwino koma mkazi yemwe ndikufunayo na mfugo amama zinna gwe mumpavaya tubiranganira mphamvu koma mkazi yemwe ndikufunayo na mfugo Frank Kaunda na mfuko nkhani linchichewa kwambiri somuseka simunaonepo mzungwe uzungu wainouma kugomesani kwambiri apa titulirebe kuona mameseji awiri atatu chemakawa kuti mwachita kutulusa katundu nyumba kuti ine Peter Joseph from Chipande Primary School tiye chakaza indowa ine ndikuti best friend wako sangakhalenso friend wa mkazi wako ndiwerengeso ine ndikuti best friend wako sangakhalenso friend wa mkazi wako akumva ndepano kulira ifende tatanize jani mutamaulo eka zokhuzana panyumbapo basi yayi malingana ndikuti we motere zimene zitanize jani so apa tiorebe nakuti chemakawa mkaziyo asalire chifukwa satafuna akamutenga ameneyo
ine Daniel atonka ngwero site kodi satafuna ati ufuna ukwatire ndo ukwatire mtotiso ulula zisisi iwetu ya rukadiwe auti hai chema kawa opusa ndi nkazio ndiye kuti mamuna wa zakeyo amamufufuza amamufuna inu mulembeso buno kwa amadi buno sinziwa iye vapo ndiye zilumikiza zimene zikunitopesa kwambiri apa kuti ne Cosmas akuti nkanganda koma ndiwerenge bwino sinziwanga ndadi asonane nkangandanga apo nkaziyo akuti muli abale chabwino ndakufani kwambiri apa kuti chemakawa amakhala kuti mwina sakhutitsidwa mwamunayo kapena nkaziyo akangona nzache wabwera 2020 dovu nthayo mweyo amene mwamuna ali ndi vuto si nkaziyonso iye akuti ndine fane banda kuchitipa komadi tumwinadi nkhwiru nkulu yanchulukira umona nzache asabwera kuzacheza pakhomo aliwini nzako ete nzako amene ye nice Christopher Banda ngani ikumveka bwenje kulilongweko ma message ngochuluka tuonebe comment yano Nigurani no uchopi inu agogoni anganza londa gomantaba nalineka batana dirafuna cheche monga yobe ibanda balewanga nalia elo manizungulira mowa mufuna nzikula omadana nizungulorija inalisoresa panalibe mboti yemwe kabumbuka zinalanga nandira ya samunda kusira kazi tawi yanipuzisa chipunzisa tawi yanibonesa simchi wenzi ningate kuwaloza lero tawi yachema tawi yanipuzisa chipunzisa tawi yanibonesa simchi wenzi ningate kuwaloza ini tawi ose amabala liga marisobola kwangwala amabwera chintu chikaona ono chipunziso ndachipeza ukafuna kuchova yambe wataniza mwili wako odila mawa ukafuna kujesa antu